Pozdrav svima! Danas ću vam pokazati kako da filetirate ovakvu jednu ribu. Znači ovdje je u pitanju primjerak babuške, otprilike oko kilogram težine. I sada prvo što ću raditi jeste da očistim ovu ribu od krljušti, uklonim glavu i iznutrice, a zatim ću vam pokazati kako da filetirate taj komad ribe. Sada kada smo očistili ribu od glave, krljušti i iznutrica, sada ću vam pokazati i sam proces filetiranja ovog komada ribe. Za to nam treba jedan ovakav nož ili neki bolji koji je dosta savitljiv i naravno mora biti oštar, i jedan ovako jači nož. Znači sad šta radimo? Znači prvo ovako gurnemo sa gornje strane, znači ovdje gdje je leđna prada je kičma, znači gurnemo sa gornje strane, znači osjetimo kada smo došli do kičme, znači do ovog dijela gdje su kosti, i sada znači gurnemo nož unutra i vučemo znači ovako prema napolje. Evo vidite, znači ovo sve što vidite ovdje to je kičma, i sada znači okrenemo ribu kako nam odgovara, evo na primjer ovako, i vučemo znači vrh noža uz samu kičmu, znači ovako. Evo vidite, znači dobili smo jednu ravnu liniju uz samu kičmu i tako znači idemo što bliže kostima, tako da bi što manji gubitak mesa bio. Evo vidite kako to izgleda. Znači ovo su sve ovdje kosti od kičme, i kada smo došli do ovog zadnjeg dijela ovdje, nož znači gurnemo ravno i znači vidite izašao je vrh ovdje i vučemo znači skroz ovako ravno uz znači kosti. Evo vidite, znači ovo su sve kosti, ovdje je ostalo jako malo mesa. Ukoliko imate neki kvalitetni nož, znači ovo biste uspjeli skinuti. Tako smo napravili sa jedne strane. Okrenemo ribu na drugu stranu, isto gurnemo ovdje ravno pored kičme i krenemo znači da vučemo nož ovako uz samu kičmu. I sada možemo ovako vrhom noža da krenemo znači da filetiramo ribu. Kada smo došli do zadnjeg dijela ovdje, gurnemo nož do kraja, evo vidite, i vučemo znači prema dole ga stisnemo i vučemo ga ravno ovako sa kičmom. Ovdje izlazimo pre peraja i sada smo znači sa obe strane, evo vidite, sa jedne strane i sa druge strane smo odvojili meso. Međutim, trebamo još da odvojimo od same kičme, znači to radimo tako što ćemo sada da polomimo ove kosti. Znači ako je potrebno još malo nožem poravnamo i sada ovako lomimo, znači tako da puknu kosti od kičme, to jest od rebara. Evo vidite, dobili smo jedan komad mesa. Isto tako uradimo i sa druge stranom. Znači lomimo kosti od kičme gore koje se spajaju sa rebrima, to jest rebra lomimo gore na kraju. Ovo je komad mesa, znači ovo možemo ako želimo i da skinemo posle ovo malo mesa sa vrhom noža, a i ne moramo pošto nema neki veliki gubitak mesa. I sada smo dobili dva fileta, evo vidite, znači jedan i ovdje imamo drugi. Ovako možemo znači odmah da ih pečemo pošto je mnogo manja površina i mnogo bolje može da se ispeče ovaj komad mesa. A ja ću vam pokazati ono što ja radim dodatno sa ovakvim filetima, a to je da uklanjam rebra. Znači, pošto ovakvu ribu koristim za pravljenje ribih pljeskavica. Da bismo uklonili rebra, vidite, znači sa svake strane ribe ovdje ima po 15 rebara i sada ću vam pokazati kako da ih uklonite. Znači idemo, pošto je ovdje rebro, znači idemo, vučemo nož uz rebro, znači okrenemo ovako vrh noža prema rebru i vučemo. I kada smo to uradili, znači još gore malo, i sada vidite izvučemo kost. Sada je to potrebno raditi
sa još ovih preostalih 14 rebara. Znači, vidite, postavim ovako, povučem, sa druge strane, gore odvojim i izvučem kost. Znači, ova veća rebra je lakše izvaditi, ovo ovdje na kraju je mnogo teže izvaditi. Evo tako. Idemo redom, jednu po jednu kost od rebara i vadimo napolje. Već smo jedan deo izvadili. Tako. A možete i ovako da pučete nožem nekoliko puta prema kičmi, tako da automatski odvojite meso da možete lakše da uhvatite rukom. I sada idemo. Što kaže, jako malo mesa ostane na rebrima, tako rečeno ništa se ne baca. Inače, ovo radim tako da bi posle mogao ovaj komad mesa da sameljem. Evo vidite, znači nekada mi je potrebno i da okrenemo ovako na drugu stranu gdje nam više odgovara, tako da bismo mogli lakše da izvadimo. Znači kost, evo vidite, sama izleti napolje. Kada sa obe strane sa nožem blizu kosti odvojimo meso. Evo, ostale su još 3 rebra, znači 3 kosti. Evo vidite, 2, 1 i ovdje na kraju možda ima još koje. Znači opipate prstom i osjetite da li imaju. Znači ako je ovako riba savitljiva, znači da smo uklonili sva rebra. Još je potrebno ukloniti peraje, znači ovako uzmemo, odsečemo ovaj deo i dobili smo, znači, čist filet, znači bez rebara. Evo ovdje možete da uporedite filet sa rebrima, znači vidite rebra, a ovdje imamo bez. I ovaj komad mesa možemo ili ovako da ga pečemo kao ceo, ili jednostavno možemo da ga sameljemo i koristimo ga za pravljenje ribih pljeskavica, koje su inače jako ukusne. Evo sada ste vidjeli kako da od jedne ribe napravite filete, kao što je ovaj, i na kraju na koji način još da izvadite i rebra, tako da biste dobili čist komad mesa. Pozdrav svima!